Bon nochi, televidente. Bon bini un biaha mas un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Mi nomber ta Paloma Osorio. Awe nos tin hunto cu nos señor Romichael Winklaar, kende ta director di Stichting Tienda di Educacion. Bon nochi, meneer Winklaar. Con ta bay? Bon nochi, Paloma. Masha, masha danki pa e invitacion. Winklaar, nos ta papia un tiki di locual cu ta Stichting Tienda di Educacion. Por conta nos un tiki di con boso a bin na existencia? Si, ta asina cu na 2012, despues di a haci un sondeo, nan a bin saca afo cu ta necesario pa lanta un organisacion caminda cu mayornan, y no solamente mayornan, pero tambe, por ehempel, educadornan of tur esnan cu di un of otro forma ta forma parti di bida di muchanan, e desaroyo di muchanan, pa nan por tin un caminda cu nan por acudi, y sea telefonicamente, y despues tambe bira algo cu mas personalmente tambe. Y di e tempo ey, despues di 2012, Fundacion a lanta, Stichting Tienda di Educacion, pa asina tambe brinda servicio gratis na tur esnan profesionalnan tambe cu tin deseo di haya mas informacion pa locual ta trata e desaroyo di nos muchanan. Awor, como stichting of como fundacion, kico tur boso ta ofrece na e personanan cu acudi na boso, por ehempel? Si, nos tin e liña di telefon, cual ta 161, hopi facil pa corda, 161, caminda cu mayornan por tuma contacto cu e number aki, di djaluna pa djabierna, di 8 di mainta pa 6 or di atardi. Esaki ta un liña gratuito y tambe e ta un liña anonimo. Caminda cu nan por tuma contacto cu nos, nos tin un profesional tras di un desk cu lo contesta tur pregunta ora ta trata, por ehempel, muchanan cu bo tin un desafio cu nan, sea ta un alumno, sea ta bo mesun yu. Nos tin tambe wela, welonan tambe ta yama, omo, tanta, madrina cu padrino, pa asina nan por haci pregunta ora ta trata e fase di desaroyo di e muchanan aki. Awor, pa bisa, kiko ta e manera mas facil pa un mayor, por ehempel, por yega na boso? Si, m'a menciona, por ehempel, nan por tuma contacto cu nos via di e liña di telefon 161. Si pues nan ta haya esaki kisas un tiki toch dificil, nan por haci esaki tambe via Facebook. Awendia cu social media tambe nan por acerca nos via Facebook Messenger, caminda cu nan por manda nos un mensahe y di e forma aki tambe nos lo zorg pa contesta nan, of sea nos ta yama nan, dus haci un yamada telefonico, of cu nos ta invita nan pa bin un cita personal cerca nos na oficina. Ok, awor nos hopi bia na Aruba nos tin cultura unda cu nos ta cera, no? Tin problemanan cu ta sucediendo na cas, nos ta aware cu tin e problema, pero hopi biaha en bes di busca ayudo, nos ta pensa cu nos mes por handle. Awor, papiando di Aruba como comunidad, kico ta un di e desafionan mas comun cu boso ta haya? Si, e ta un bon pregunta, mirando cu nos ta un comunidad hopi chikito y tur hende conoce otro na dado momento. Y pesey, por ehempel, nos ta brinda servicio di telefon cu ta anonimo, pues na e momento cu un yamada drenta, literalmente nos no sa ken ta yamando. Ya, e por duna nos un nomber ficticio wanneer nos ta bisa, e por trece un nomber cu, por ehempel, no ta su nomber, djis pa nos por comunica cu nele y ta informacion cu e ta duna nos so nos por handle e momento ey. Pues nos no sa, por ehempel, su edad, di ki bario e ta bin, kico ta su status, si e ta casa, divorcia, separa. Tur esey ta informacion cu nos no sa. Tanten cu e cliente den e caso aki no duna nos informacion y nada, nos no sa e ora cu ken nos ta papia. Y esey ta haciele tambe cu hopi biaha bo ta haya mayornan of educadornan cu ta bay over haci e yamada aki, haci e accion aki nan, pasobra nan sa e ora cu, ey, mi no mester tin berguensa, pasobra hopi biaha esey ta e cuestion, no? Nos ta pensa cu kisas nos ta hendenan cu sa hopi manera, por ehempel, awendia cu tecnologia bo ta haya informacion, pero nos no sa tur cos. Anto p'esey, por ehempel, tin organisacionnan manera nos, manera Stichting Tienda Educacion, cu tin expertonan cu ta wardando pa boso mayornan, educadornan, yama nos y puntra nos tocante di e desafionan cu boso tin. Awor, mester kico ta e edad cu boso ta empia of kico ta e edadnan cu mas ta acerca boso? Si, e ta varia, pasobra nos ta duna servicio di mayornan cu tin yunan di cero. pa 18 aña, kaminda ku berdat e ta un range basta grandi di edat i nos sa haya hopi biaha yamadanan ora ta trata di adolesensia. Dus pre-teens tambe sowieso, ora muchanan asina nan bira 10, 11, 12, 13 aña, bo ta ripará ku e nan ta vosiferá nan mes hopi mas lihé, e muchanan den kaso aki. Kaminda ku esei por trese friction menos da bisa, e por trese un tiki problema na kas, laga nos yama un rato asina, desafio, pasobra nan ta bai kontestá mayor, nan ta bai kontestá kisas e dosente, i nan ta unda ku hopi biaha nan tin e pregunta: kon mi tin ku trata ku e kaso aki? Nan mi no sa mas, mi por bisa aki, mi por bisa aya, pero kiko aboso komo ekspertonan, profeshonalnan, por duna mi komo konseho? Ja, i mi ta kere nos ta saliendo awor akinan for di un aña eskolar kabando. Nos ta den un aña eskolar nobo, right? Mi ta kere ku tur aña tin su mesun retonan, vooral si bo tin yu, bo sa ta bai di eerste, pa tweede, pa derde. I ta importante ku si na momento ku bo pega, pasobra kada mucha ta diferente, mi no ta kere ku tur mucha ta bin ku e mesun molde. E ta importante pa na momento ku bo sa òf bo ta sinti ku bo no por handle, reach out pa ayudo. Awor, ban bisa ku un mayor ta pasando dor di e proseso unda ku su yu, pa un òf otro motibu, ta rebeldiá. Kiko ta algo ku bosonan komo Stichting Tienda di Edukashon lo hasi? Wak, nos ta konsehá naturalmente buska konseho serka hendenan serkano, hendenan ku bo por konfia naturalmente. I wak, na e momento ku bo ta sinti ku, ey, mi ta kla pa hasi yamada serka nos, dal bai. Nos, manera mi ta menshoná, nos tin profeshonalnan serka nos. Nos ta bai trata kada kaso individual, pasobra manera awor menshoná, wak, nos tur ta diferente. Nos no ta personanan ku ta igual, sino nos lo tambe tin un mundu, mi ta kere, basta, basta laf den esei. Anto, einan ta unda ku e ta trese desafio, pasobra hopi bia nos ta haya mayornan ku ta bisa: "Sí, pero mi yu grandi no tabata asina i mi yu chikitu sí." Anto, e ora nos ta purba splika: "Wak, meneer, señora, oma, opa, kada persona ta un individuo riba nan mes. I nan ta unda ku bo tin ku trata nan diferente tambe. I nos tin ku tene kuenta tambe ku tempu a kambia." Lokual ku, por ehèmpel, un 10, 15 aña pasá nos tabata apliká kisas komo un tip kon pa deal ku sierto situashonnan, kisas awendia e no ta traha mas. So muchanan tambe a kuminsá bira mas, ja, Independiente. Eksakto. Opinion. Nan ta buska nan informashon, nan tin, por ehèmpel, un gadget kaminda ku nan tambe ta buska nan informashon promé ku, por ehèmpel, nan desafiá nan mayornan ku sierto kuestionnan. Sí. Awor ban bisa, si nos ta komprondé esaki, papia un tiki di loke ta edukashon komo tal. Tin biaha skolnan ta imponé kosnan, no? Ban bisa kiko ta bo opinion referente edukashon si tin un problema, por ehèmpel sosial? Sí, wak, e parti sosial hopi biaha, ja, naturalmente nan ta wak e nòmber edukashon den nos nòmber i nan ta unda ku tin biaha tin hopi hende ku por bruha ku esei. Anto nos ta edukashon di kas, ja, opvoeding eigenlijk. Anto nan ta unda ku hopi biaha, naturalmente nos sa haya yamadanan tokante di skol, tokante e parti sosial emoshonal i bèrdat nan ta unda ku tin sierto skolnan ku sí ta duna e partinan èkstra ku nan tin, por ehèmpel, un trahadó sosial serka nan, tin skolnan ku asta tin un psikólogo ta bini de bes en kuando, òf otro profeshonalnan ku por yuda e muchanan den esaki, pasobra mirando ku skol naturalmente ta pa e parti didáktiko, pedagógiko tambe, i bo tin tambe e parti akadémiko naturalmente, kaminda ku e, ja, e mucha mester por kumpli ku sierto eksigensianan pa e por kumpli ku su aña. Pero hopi biaha tin kasonan kaminda ku muchanan ta pasa den hopi, hopi, ja, laga nos pone asina aki, trauma, pa mi menshoná e palabra, kaminda ku hopi biahanan kisas na kas no tin di kome. Kisas na kas nan no ta wak nan mayornan kasi, nan mayornan sali hopi trempan for di kas i nan ta bin hopi lat bèk i nan no ta wak nan mayornan mes. Bo tin muchanan tambe, por ehèmpel, ku nan ta nan mes ta kana ku nan yabi di kas, por ehèmpel. I nan ta unda ku hopi biaha nos tin ku para ketu tambe na e parti sosial tambe naturalmente. Pasobra einan lamentablemente nos ta un isla chikito i nos tin hopi problematika di e parti sosial aktualmente. I semper tabata asina, pero nos por wak esaki ku benida di hopi teknologia, bo ta wak esaki tambe ta resaltá. Mi ta kere hopi biaha, jammer genoeg, nos ta pensa ku tur kos ta perfekto, no? Nos nos no ta aware di lokual ku por ta pasando. Anto bra ku si akaso algu ta pasando mes tin un manera di buska ayudo. Awor mi ku kiko ta e e meta final di bosonan komo fundashon? Wak, e meta final ta pa niun mucha wòrdu maltratá naturalmente. Dus nos ta kontra mishandeling di mucha i esei ta hopi hopi amplio pasobra no ta solamente e parti físiko pero e parti mental naturalmente tambe i si nos sigui amplia riba esei bo tin hopi aspektonan naturalmente di maltrato no. Negligensia por ehèmpel tambe ta un di nan. Anto nan ta unda ku nos ke evitá ku por ehèmpel mayornan yega na e punto ei kaminda ku nan no sa mas, nan a pèrdè kabes i nan ta bai over e ora nan usa ya e parti físiko pa nan por haya tur kos bou di kontrol bèk. Pero einan ta unda ku nos ta boga i nos ta fuerte den e partinan pa semper tin un solushon pa kualkier desafio, pa kualkier problema ku por tin. Ya, i nos por brinda e informashon einan via di nos numbernan, via di nos servisio òf por sigui nos charlanan tambe pa bo sa ok unda pa buska ayudo ora ku ta nesesario. Awor pa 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 finalisá esaki, tin algo ku Romaico lo kier bisa komunidat di Aruba referente lokual ku bosonan ta hasiendo aktivamente kaba den e komunidat? Sí, wak, muchanan naturalmente ta dependé di nos i muchanan naturalmente ta wak a nos komo role models. Dus lokual ku anos hasi e muchanan ta wak esei i nan ta bai ripití lokual ku nan ta wak tambe. Pues si na kas por ehèmpel tin gritamentu dor di mayornan, muchanan no konosé otronan tambe ta bai grita na skol. Òf si tin dalmentu por ehèmpel nan ta bai dal na skol. E nan ta unda ku nos ta bisa komunidat aserká organisashonnan, ya, aserká nos por ehèmpel. E ta anónimo, nos no sa ken ta yamando, kaminda ku nos lo por traha huntu pa solushoná kualkier desafio ku bo tin ku bo yu òf ku bo yunan na kas. Ok, wèl, Romaico, masha masha danki pa te awe ku nos. Televidente, mi ta kere ta importante pa nos taka e kosnan an promé ku nan bira un problema. Den e kaso aki nan, Stichting Tienda di Edukashon t'ei pa asistí bo. Nan ta available via e number un seis un of via nan social media, Facebook, pero tambe si bo ta sinti ku bo ke pasa personalmente, nan lo tin hendenan pa yuda bo den kualkier problema. Ku esaki televidente nos ta sera nos edishon di awe, invitando pa bo sintonisa nos otro siman akinan na Telearuba.